Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mudamva kuti anthu akale aja adawalamula kuti diso kwa diso. Koma ine ndikuwuzani kuti aliyense onyoza nzake ameneyo azengedwe mulandu. Ambuye Yesu lero akufuna tiphunzire kulemekezana, tiphunzire kuona mwa wina aliyense chithunzi ndi chifaniziro cha Mulungu. Paulo Woyera m'mawu athu oyamba tsiku la lero akuti musayisandutse pachabe mphamvu imene mudalandira, mphatso imene mudalandira ya Mzimu Woyera pakati panu. Kodi timanyoza bwanji zazikulu zimene Mulungu adatisungitsa? Ife ndife akazembe Ambuye Yesu akapitawo amthenga wake wabwino. Ndikulandireni pa tiyankhule na Ambuye lero Lolemba pa 19 June chaka cha 2023. Ndi Lolemba la Mulungu wa 11 Pachaka. Mawu oyamba ochokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Korinto, kalata achiwiri mutu wa 6 ndi 1 kulekeza 10. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 98. Chauta waonetsa kuti iye ndiopambana zonse. Choncho timuimbire nyimbo yatsopano. Ambiri tikuimba nyimbo yakale, nyimbo yowawa, nyimbo yosasa, nyimbo yopanda ulemu. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera mutu wa 5 ndime ya 38 kulekeza 42. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu mutu wa 5 ndime ya 38 kulekeza 42. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, mudamva kuti anthu akale aja adawalamula kuti diso kulipa diso, dzino kulipa dzino. Chabwino. Koma ine ndikuwuzani kuti munthu oyipa osalimbana naye. Ngati munthu akumenya patsaya la kudzanja lamanja, upereke linalonso. Munthu akakuzenga mlandu nafuna kukulanda mkanjo, umulole atengenso ndi mwinjiro wako omwe. Munthu akakukakamiza kuyenda naye mtunda umodzi, uyende naye mitunda iwiri. Munthu akakupempha kanthu, uzimpatsa. Ndipo munthu akafuna kubwereka kanthu kwa iwe, usamkanize. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu amene tawerengawa afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo osatha. Abale ndi alongo, mwa ife tonse muli kamtima kena kake kofuna kubweza choyipa. Andidziwanso, aona, amatangatani, ndithana nawo, nzimene zimaoneka pakati pathu. Mwina kudzera nzichitochito zathu osati ndi mawu ayi, timapezeka kuti tikuachitira ena zolakwika. Lero Ambuye Yesu ali ndi uthenga waufupi kwa ife koma ofunikira: osabweza choyipa. Chifukwa choyipa monga tinenera chitsata mwini. Tikachitira ena choyipa monga nzeru adanena, tidziwe kuti tikutenga ngongole imene ili ndi choyikapo pamwamba chongola dzanja chachikulu. Doing an evil thing to our neighbor is like taking a credit with a very huge interest. Nchifukwa Ambuye Yesu akunena kuti tisabwenze choyipa. Mudamva anthu akale adawalamula kuti diso kwa diso, koma ine ndikulamulani kuti musabwenze choyipa. Wina akakulandani mwinjiro wanu, mpatseni ndi mkanjo wanu omwe. Chimene afuna atanthauze Ambuye nchonena chani? Tiphunzire kukhala ndi mtima, always striving for the golden rule. Achitireni ena zabwino zimene mmafuna inuyo zitakuchitikirani kwa inu. Sizikutanthauza kuti achitireni amene amakuchitirani inu zabwino, kapena mwapatse zabwino iwo amene mukuona kuti they deserve zabwino from inu. Even those who even don't deserve our dues, even those who don't deserve our respect, even those who don't deserve our forgiveness, Ambuye Yesu lero akunena kuti tachitirebe zabwino, tilemekeze ulemerero wa umunthu. Nchifukwa yake Paulo Oyera tikabwerera m'mawu oyamba kufika pachimake tsopano pa kalata ija imene tanena kuti akulembera mpingo wa kwa Korinto, kukhala ngati kuyankha zimene adamva kunena kuti anthu ena akunyazitsa utumiki wake, anthu ena kukamba zoyipa za Paulo. Ndipo yambirira
akudzimva mkatikati mwa Paulo, titha kutero kuti is not being appreciated. Akuona ngati kuti anthu amene adalandira uthenga wake sakumuteteza, anthu aja amabwekera anthu amene anabwera pakati pawo. So many accusations imene Paulo wamva zimene akunkambira zoyipa za iye mwini. Ngakhale wamva zoyipa za mitundu zimene Paulo akunkambira, lero akunena kuti abale, sitikufuna kupatsa anthu chifukwa chonyozera ntchito yathu, n'chifukwa chake sitikukhumudwitsa munthu aliyense ndi kanthu kalikonse, koma pa zonse timasonyeza kuti ndife atumiki a Mulungu. Ngakhale zokoma zikhale zotani, tateni tizisonyeza kuti ntchito imene tikuyigwira Ambuye ali nafe, Ambuye akutiteteza, Ambuye akutiperekeza, Ambuye ndi amene akwaniritse choona mwa ife, Ambuye ndi amene atithandize kuti titumikire ndi mtima wonse. N'chifukwa chake kuimvetsera kalata iyi mukumva mtima owawidwa wa Paulo, koma sakusiya ntchito ya Mulungu. Akuti abale, tidagwira ntchito kwambiri, mwina osagona tulo, nthawi ina osaona chakudya, koma timatsimikiza kuti ndife atumiki a Mulungu. Ndipo sitimangotsimikiza chabe kuti ndife atumiki a Mulungu, timatsimikiza kuti ndife atumiki a Mulungu pakwera mtima, pakudziwa zinthu moona, pakuleza mtima, pakukoma mtima mwa Mzimu Woyera. Kenaka akupanga respondi zimene iye amamva za iye akumukambira. Akuti anthu amatiyesa kuti ndife onyenga, komabe ndife oona. Anthu amationa ngati ndife osadziwika, koma taonani ndife odziwika kwambiri. Anthu amatiyesa kuti ndife anthu amene tili kufa, komabe tili ndi moyo. Amatiyesa olangidwa, komabe sitidaphedwe. Meaning Paulo sakugiva ngakhale pa zowawa zimene akukumana nazo, chifukwa akudziwa kuti Ambuye ali naye. Kenaka akuwauza kuti mukumbukire tsono kuti ndife akazembe a Yesu Khristu, tisanyazitse madalitso amene tidalandira. Akuwakumbutsa onse aja ndife akazembe a Yesu Khristu. Mawawa akundipatsa ntchito yambiri mmoyo mwanga, monganso mmene ndikukhulupirira zichitikire kwa inu, kuti aliyense akadzuka zinena kuti I'm an ambassador of Christ. Chilichonse chimene ndikuchita tsiku la lero ndidziwe kuti ndikuchigwira on behalf of Christ. Ndiye Mulungu adatipatsa madalitso ambiri ndi cholinga choti tifikirenso anthu ena. Ndikawuyang'ana moyo wanga, mukawuyang'ana moyo wanu, can we happily say kuti ndifede akazembe a Yesu Khristu? Kazembe wanji otukwana, kazembe wanji wa umbombo, kazembe wanji wa dama, kazembe wanji wakatangale, kazembe wanji wa matama osimbo oyerekedwa, kazembe wanji ofunira ena zoyipa. Akuti ndife akazembe a Yesu Khristu. Tikanakhala kuti every time I do anything, every time I speak to people, every time I commit my deeds, ndikudziwa kuti ndine kazembe wa Yesu Khristu, bwezi pang'ono ndi pang'ono tikumakometsa moyo wathu. Abale, Paulo akunena kuti tisasandutse pachabe madalitso amene tidalandira. Don't receive the grace of God in vain. Koma madalitso onse amene tidalandira tiphunzire kudalitsa nawo ena. N'chifukwa chake Paulo yemweyo tikawerenga kalata yoyamba yolembera Akorinto mutu wa 4:7 amanena kuti abale, ndi chani chimene muli nacho chimene simudachite kuchilandira? Tsono ngati mudachita kuchilandira, n'chifukwa chani mumanyada? Ndife akazembe a Yesu Khristu, tisasandutse pachabe madalitso amene adatipatsa. Adatipatsa madalitso osiyanasiyana. Ena madalitso akulangiza, ena madalitso akulimbitsa, ena madalitso akuphunzitsa, ena madalitso akulalika. Aliyense ayang'ane mphatso imene adalandira, ayipolishe ndi kuyitenga mphatsoyo kuti ikapindulire anthu ena. Mulungu samandipatsa mphatso kuti izipindulira ine. Adatisungitsa chuma chake, adatisungitsa mphatso ya mtengo wapatali kuti ena ayanjane ndi Mulungu. Kenaka Paulo akunena kuti lero ndi tsiku labwino, tsiku la chipulumutso limene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Pamene pafuna kutanthauza chani? The agency of the kingdom of God. Ndi lero tsiku la chipulumutso. The tragedy with our life, the tragedy with your life, the tragedy with my life, timaona ngati kuti tili ndi nthawi yayitali, tili ndi zaka zambiri, tili ndi zilumika zambiri zokhala pa dziko lapansi. Watu Paulo akunena kuti ndi lero tsiku la chipulumutso. Meaning, tsiku lililonse ndikamva uthenga wa Mulungu, monga mmene inu mukumvera uthenga unowu here and now, ndilitenge kuti tsiku la chipulumutso lija ndi lero. Koma ambiri timati mawu akatidzudzula, kama odzera mu nyimbo, kama odzera mu laliki, kama odzera mu poemu, kama owerenga m'malembo oyera, kama sakramenti tikalandira, timamva china chake kutsutsidwa mkati mwathu, koma we take things for granted. Paul akutikumbutsa ndi lero tsiku la chipulumutso. Tapempha Ambuye poyamba atizindikiritse zakuya kwa chikondi chake m'moyo mwathu, kuti potero
tigwiritse ntchito madalitso amene adatipatsa mwa njira yosiyanasiyana. Aliyense adalandira madalitso, aliyense ali ndi mphatso yake, aliyense ali ndi zabwino zake zimene titazigwiritsa ntchito moyenerera zithandiza ife eni kukhala ndi mtendere, zithandiza anthu ena kutamanda Mulungu, zithandiza anthu ena kuimba nyimbo yatsopano monga ikunenera salimo yathu ya tsiku la lero, imbirani chauta nyimbo yatsopano. Ambiri tili mu nyimbo yakale, aliyense aone mmoyo mwake ndikuona kuti nyimbo yatsopano ikumveka bwanji. Nyimbo yatsopano ndikukonda banja lathu, ndikukonda mpingo wathu, ndikukonda utumiki wathu, ndikunyadira zimene timachita. Nyimbo yakale ndikukhala pa banja lomangotukwana, lomangoyambanana, losakhululukirana. Nyimbo yakale ndikugwira unsembe ngati mwaganyu. Nyimbo yakale ndikuchita zinthu zosatumikira Malawi. Nyimbo yakale ndikumafanizira ndale za dzana ndi ndale za tsiku la lero. Ndale zakale ndi zopondereza anthu, ndale zakale ndi ndale zongodzikundikira. Nyimbo yatsopano ndi ndale zokhala mtumiki pakati pa anthu. Tapempha Ambuye lero pamene akunena kuti tisabweze choyipa, pamene Paulo akunena kuti ndife akazembe a Yesu Khristu, koposaposa pamene akuti tiyimbe nyimbo yatsopano, atipatse mzimu oti tiziyanjana ndi Mulungu wathu nthawi zonse. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. To